دونك بسم الله الرحمن الرحيم نبداو لو كور تاع psychologie تاع DOMSP. نبداو le premier cours اللي هي introduction. Qu'est-ce que la psychologie, le rôle de la psychologie. راح نقرا le cours parallèlement, je donne des exemples نشرح en général. Alors bon, la psychologie هي la science des faits psychiques. Les faits psychiques ماشي الاشياء اللي concrets, الاشياء اللي في الراس. على بها سموها psychique parce que c'est pas palpable. Le terme de psychologie صح جاي من ال 18e siècle. Non, 16e siècle, مش مشكل. 16e siècle, ou devenu usuel grâce à Ada Wolf, 1700. Longtemps conçue comme la science de la vie mentale, la psychologie se définit aujourd'hui d'un point de vue global comme la science de la conduite. شوفوا الفرق بيناتهم. La science de la vie mentale يعني أي حاجة mentale، يعني أي حاجة في الراس، genre كانت حاجة vraiment abstraite. Mais quand on a changé le nom ولات la science de la conduite، يعني la conduite c'est حاجة concrète، c'est كيفاش تتصرف. دروك غادي تشوفي حتى كاين كو ديزاين لا كوندويت غتشوفوها من بعد اون ديتاي. مي هذه هي جو كاينه اون ديفيرونس دون لا بسيكولوجي. سي با ان تروك، سي فري كو سي ابستري، ما غاديش تلمس افكارك، ما تلمسهمش، بصح هي فون سو ترادوير autant que behavior، autant que ماشي غير behavior، autant que معتقدات. هذه هي. Bon, je pense que je parle un peu trop rapidement. نقص على la vitesse تاعي. Que désigne la conduite? دروك سموها la science de la conduite. واش معناها conduite? Elle désigne un comportement objectivement observable. يعني صح le comportement معروفة. objectivement معناتها كي انا نشوفه، كي انت تشوفه، كي الاخر يشوفه. ماشي انا نشوفه حاجة وانت تشوفه حاجة. لو كان كيما هكا ما سموهاش بسيكولوجي، نسموها opinion personnelle. على بها نقولوا objectivement. observable يعني تشوفيها، يعني ماشي جون ان تروك اللي تشوفي فقط بالعين المجردة. قال هذا من بوجه يده. il voulait dire كان باغي يوصل ليدي تاع j'ai pas envie نسمع لك. donc tu observes ça. tu as observé ça. tu sais objectif. ما كاش واحد غادي يقول لك بلي منين ندير كيما هكا صافي دير بلي روح عندي عنقني. لا سي با لا ميم فاصون. ها واحد عنقني هي يد بوجهت اون فاصون، بصح ماش باغي نسمع لك سي يد بوجهت اون اوتر فاصون لي اوبجيكتيف. l'action sur on dit la conduite. l'action sur l'entourage. alors la conduite هي اللي désignée par l'action sur l'entourage. كيفاش كيما justement هذيك اليد اللي بوجت عنقتك ولا بعد عليا، c'est par rapport à l'entourage quand même. l'interaction de l'organisme et de son milieu. يعني كيفاش هو il interagit مع le milieu تاعه وكيفاش le milieu تاعه interagit عليه. هذه كاع لا كوندويت. قال لو انا بوجهت يديا، لا واحد قال لي مالك ما تزعفش، ولا واحد قد بوجه عليه واحد هضر معايا انا بوجهت يديا كوم سي جي با انفي تونطوندر. الاخر يقعد يقول لي علاش زعفتي، هضر معايا بون فاسون سامباتيك، والاخر يقعد يتعاود يطير فيا. سي ديفيرون. دونك هذه الانتراكسيون اوسي تدخل في لا كوندويت. انايا واحد اللي قال لي مالك علاش زعفتي بشويه، غادي يدي ما غاديش تولي تبوجي بزاف، سي بون غادي نولي بلو كالم. بصح هذاك اللي يطير فيا غادي نطير فيه، ça va changer ma conduite. l'action sur le corps propre, processus physiologique conscient et inconscient. C'est évident, c'est le corps تاعك كيفاش il réagit. قال بالك même هذاك le fait اللي عاود طرت فيه، c'est là que le corps تاعي il a réagi d'une façon inconsciente par rapport à la réaction que j'ai reçue de l'environnement تاعي. صح. alors la psychologie ne s'est affirmée en tant que science qu'en se séparant à la fin du 19e siècle de la philosophie. Mais which makes sense. Parce que la psychologie c'est حاجة vraiment profonde. c'est vraiment le psychisme. c'est واحد يشوف روحه شكون هو، شكون العالم، علاش راني هنا. c'est vraiment le psychisme يساوي la philosophie بالتالي. mais تسيبارات باش يكون عندها une science parce que les pathologies تاع la psychologie parfois يكونوا trop spécifiques اللي لازم ندخلوا فيهم en détail تاعهم اللي il est داك الديتاي qui est séparé de la philosophie. هو ماشي كلشي فلسفة quand même. صح. Après s'être constituée en tant que discipline humaine, autonome mais non indépendante. Après, quoi, constituée en tant que discipline humaine autonome mais non indépendante, la psychologie s'est en plusieurs disciplines qui ont fait l'objet de définitions distinctes et précises suivant l'objet d'étude. Et pour le moment, est-ce que la متقيلة ولا راني نجري؟ Pour toi, ça va très bien. اللي كان بنت لكم n'importe quel moment راني تبغوني نخف قولوا لي باسكو نجم نخف فاسيلمون. لكن تبغوني نزيد نتقل ثاني قولوا لي. نكملوا. alors en tant que discipline humaine donc ولات autonome بصح ماشي indépendante.
qui ont fait l'objet de définition distincte et précise suivant l'objet d'étude. لكن l'objet هذاك انا قاعدين نقرب بزاف les objets بعدا ماشي c'est pas. Alors comme toutes les autres sciences, la psychologie a sa méthode et ses moyens. Sa méthode consiste à émettre des hypothèses puis à les soumettre à des faits objectifs observables et mesurables. مثلا عندك تايا une hypothèse قال هذاك je sais pas une personne qui pratique la psychologie هي غادي تشوف une personne اخرى que ce soit patient ولا واحد برا تشوفه جو سي با يهدر بالخوف مثلا ولا تشوفه عنده جيستويال بزاف يقول هذا بنادم ستريسي سي اون هيبوتيز ياك سي اون هيبوتيز شا غادي يدير يفا لوبسيرفي قال اسكو بصح الى ستريسي يشوف كاع الحالات تاعه بالك الحاله تاعه من يكون بالك هذاك لو مومون اللي شفته فيه سيتي اون سيتوياسيون ستريسونت على بها قال بالك كاع لي زومان اوبجيكتيفمون راح يكونوا ستريسي تما هو ماشي شي كي من هكا بالك جو تو فوا سي اون خاص تكون كاينه اون اوبسيرفاسيون باش نكونوا اوبجيكتيف ماشي انايا بارابور ا ان سول مومون جو في لو جوجي. Ensuite, il a des faits objectifs, observables, mesurables. Après, qu'est-ce que je vais faire? Je fais une autre situation. La personne que j'observe, c'est, je sais pas, un étudiant en médecine. Et je fais pendant l'examen. ولا مثلا سقسيه دي كيسيون سقسيه جو سي با نقول له بالك هو كان ستريسي مي كان يفهم في صاحبه نعاود نسيد نسقسي نقول له فهمني بالك هذاك ستريس يجيه مين يفهم باغ اكزومبل داك لو تراك تاع واحد يفهم يجيه ايا انا نقول جي اكسبيريمونتي معاه جو كومبري بلي سيتي داك لو ستريس تاعي il est dû à une situation précise ماشي بنادم هو ستريسي tu vois maintenant je mesure encore mieux par mon expérience. Voilà donc j'observe, j'expérimente où je mesure par rapport à l'expérience تاعي نشوف كيفاش الى le degré نشوف كان parfois كان des situations qui le stressent كتر من داري par exemple. هادي c'est les moyens اللي قلنا عليهم les moyens sont observation, expérimentation et la mesure. Si la psychologie fut centrée au départ sur l'homme adulte sain, elle a également étendu ses investigations sur l'homme malade parce que avant كما قلنا باش واحد يدخل معاك فلسفة c'est que vraiment راه مخمم وعدال introspection ما شاء الله معناتها في عقله il est sain باش vraiment الحق le point philosophique تاع il découvre il est orienté في les idées تاعه. Donc mais parfois كاين des personnes qui sont malades كاين des personnalités malades كيما personnalité schizoïde كيما درنا اليوم narcissique hystérionique هادو ils sont pas c'est pathologique تما là avec la personne qui pratique la psychologie il faut qu'elle sache qu'elle est en train de faire avec une personne qui est malade ou خاصها des outils اخرين هذه هي donc هذيك la science elle s'est étendue vers هاد الصوالح un enfant un adulte يقدر معك فلسفة un enfant ماشي بنفس الطريقة بالك يتفلسف معك بطريقة تاعه بصح c'est différent un enfant عنده un développement intellectuel تاعه عنده ça dépend les phases. Les groupes sociaux, je dirais point de vue social ou culturel ou gars, et l'animal. Ça, l'animal, on a خاطر نحن médecins مداش vétérinaire مع كل احتراماتي لهم. Avec cela, la psychologie a prouvé son existence. Bon, quand je dis l'animal, ben علاش كيما تاع Pavlov. Pavlov c'était un animal. Genre هادو كاع غادي نشوفوهم من بعد. ماشي اليوم. صح. Avec cela, la psychologie a prouvé son existence et démontré son importance. راهي باينة. Avec la diversité de ses terrains de recherche et ses approches, la psychologie devient désormais une science pratique. Son vaste champ d'application qui ne cesse d'ailleurs de s'élargir. Ses moyens d'investigation, ses techniques particulières forment un ensemble irremplaçable d'action et de connaissances de l'être humain confronté à son environnement et son entourage dans le domaine du normal et du pathologique. Genre هنا لا فريمون يعاود لك ياكد لك باللي طورت بزاف علمنا فيها بزاف صوالح ديكوفرينا فيها بزاف باللي برونش اللي راح نستعملوهم نبراتيكوهم. Cependant, comme toutes les autres sciences, la psychologie a ses limites. علاش malgré كاع les moyens تعلمناهم les tests psychométriques l'entretien باسكو كاين عرفت اسمها entretien psychologique اللي هي من واحد يروح عند بسيكولوج يجمع معاه يبغي يسقسي فيه هذا سي l'entretien psychologique مي كل واحد كيفاش يستعمله. l'entretien psychologique c'est vraiment حاجه اللي تفيدك بزاف في كاش diagnostic de pathologie psychologique ولا carrément pour faire ton job en tant que praticien. mais كل واحد كيفاش يديرها كيما l'interrogatoire حنا كاع العام نقولوا انتروغاتوار مي كاين يدير ان انتروغاتوار شباب كاين اللي ما يعرفش يدير انتروغاتوار كاين اللي انتروغاتوار ديال طريقه واخا ديال طريقه اخرى.
Donc هذه هي donc c'est voilà c'est limite ça c'est ça par rapport à la personne par rapport au pratiquant. Les moyens employés ainsi que les outils اللي هما هادوك على l'observation كاع ne valent ce que valent les psychologues qui les emploient, car leur application ne se prête pas à une utilisation machinale. يعني ما كاينش هنايا un score y a pas كاين des scores وين كان en psychiatrie je dirais parce que كان تاع DSM وكاع بصح en psychologie je sais pas كاين des scores يستعملوهم en général ما كانش même psychanalyse انا نقولوا فيها ما كاين حتى حد ما قالنا score. Donc c'est pas mesurable c'est vraiment خاص واحد يكون عارف شراه يدير عارف شراه يقول راه بيان قاري صوالحه باش il peut pratiquer هاد la science مع une personne mal autrui. La psychologie est une discipline difficile qui nécessite de la part de celui qui l'exerce de vastes connaissances أنا نقول فيها من الصباح précises, théoriques et pratiques, ainsi qu'une capacité d'empathie, résonance et communication affective avec l'autre permettant d'établir une relation authentique avec autrui. Non, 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 non. Alors هنا شنو هي l'empathie؟ كاين فرق ما بين l'empathie ولا sympathie. La sympathie c'est مسكين صح يحس بك كيما نارسيستيك une personne narcissique نرجسيه ما تعرف قصه تاع النرجسيه هذه هذاك واحد نرجسيه ندير لكم شويه كولتور جينيرال علاش سموها نرجسيه سي تالمون كان يشوف روحها سيتي ان ديو ولا ما سي با شكون هذا في لا ميثولوجي كان يشوف روحه بزاف في النهر يعجب روحه تالمون عجب روحه بزاف عاود بغى يدخل في النهر ولا بيره بغى يدخل يشوف لا بيرسون اللي راهي تشوف فيه تالمون شبه بزاف بغى يدخل في البير دخل غرق مات اي في بلاصه خرجت وردات اللي هي النرجس هي هذيك النرجس على بها سموها نرجسيه جون هذه هي ليستوار لا ميثولوجي behind this name so هذه زعما واحد كي سام ترو جون لوبجي تاع لامور تاعه هو روحه بزاف هنايا اش قلت لكم هنا يشوف واحد هاد لا بيرسون نارسيستيك تشوف واحد مضرار تقول مضرار مسكين بصح اسكو تنجم تحس به نجم جو سي با مش نقدرش نقول تنضر كيما مي سو بو زعما تشوف واحد تشوف خوتها ولا اون سور ولا اون مامون ولا لونفون تاعها لا مامون مع لونفون تاعها alors que normalement c'est instinctif كاين لامباتي بيناتهم mais disons que la maman elle est narcissique l'enfant est narcissique le mari par exemple اي شوف مرته راه elle souffre حنا كاع اوتون كو جو سي با انا اوتون كو كونجوان لوجيكمون غادي يقول بلي مسكينه زعما ماشي فريمون يحس لا دولور تاعها راهي مريضه نارسيستيك ما يحس والو راهي مريضه واه منا بالك يعاون سامي ما بقاش يحس بها لا غالب لامور تاعه اكسكلو لروحه هنايا معناتها باللي كاين سامباتي مي ما كاينش لامباتي باغ كونطخ ديزون كو دي بارون لي يسون سان راهم عارفين راهم يبغوا ولادهم سورتو ان امور انكونديسيونيل ولدهم يبكوا معاه باسكو حاسين لا دولور تاعه هذه سي لامباتي دونك هذاك لو بسيكياتر ولا لو بسيكولوج سورتو هنايا تكون عندها اون امباتي بيان سور ماشي بديك الدرجه العظيمه اللي قلت لكم انا تاع ولد واب والاخر باسكو هنا سي فريمون سي الحب ما مشروط ولكن هذاك لو بسيكولوج au moins il arrive à genre comment dirais-je يكون في لو بان تاع لو باسيون تاعه قد يحس باش علاش باش يقد الاخر يدي في كونفيونس باسكو باش تكون اون ريلاسيون اوثنتيك هاي مكتوبه pour établir une relation authentique avec autrui, d'appréhender ses rôles, de comprendre ses attitudes et ses comptes. Parce que le كان ما تحسش به كي غادي تفهمه كي غادي اصلا ودي في كونفيونس كي غادي تعرف كيفاش يخمم كي غادي ما تجوجيش il faut que tu aies l'empathie معاه صح. Pas moins que le médecin, le psychologue est au service de l'homme et de sa santé mentale, bien évidemment. Enfin, la fonction du psychologue est multiple. Il participe au diagnostic, test, entretien, observation, il participe au suivi et à l'évolution du patient, soutien parce que le diagnostic, parce que il y a des personnalités, il y a une personnalité schizoïde, il y a des pathologiques ou la ماشي pathologique, تما لا راح يدير لك لو diagnostic. اللي كان عندها ان كونديسيونمون اللي كان عندها ان ميكانيزم دو ديفونس سورتو لا بسيكاناليز اللي يديروها اللي كان عندها il va diagnostiquer هذاك الميكانيزم دو ديفونس قال هذا البني ادم عنده لا سوبليماسيون باسكو il est trop fort في الكوتي تاعه مي il néglige ses besoins psychiques اللي هما غادي نشوفوا سوبليماسيون من بعد دونك هنا il arrive à diagnostiquer كيفاش par des entretiens يهضر معاه قال ديزون غادي ندير لكم ان اكزامبل تاع سوبليماسيون قال واه نقرا منا نخدم هنا نخدم ونقرا ونروح سبيطار وندير حتى ايتو دون ميديسين انا بغيت دون ميديسين باسكو كاع نفهموا هذا الهضره نقرا نخدم نروح سبيطار ندير كلش
بصح قول له بلي اسكو are you happy اسكو كاينه ان بروبليم psychique dont tu souffres ما يقولكش ولا يقولك واه ولا ما كانش هذيك واحد تاع يهرب من المشاكل تبعه في الخدمه، يعني يهرب منهم، وين يروح يلتجئ الى خدمه. كيما قلنا بروف، قلنا هذاك لو نيوروشيروجيان ولا شفاش شكون قالها لنا، اللي يتلقاه كاع النهار في الخدمه، كاع في البيرو تاعه يسهر تماك يرقد تماك، يروح يبات في في داره خطره في السيمانه. هذه سوبليماسيون يديروها باش دوك البسيكولوج يعرفها باغ اون اوبسيرفاسيون باغ دي ان دونتروتيان ايتترا. بعدين نروحو en détail sur. Il participe au suivi de l'évolution du patient, le soutien, psychothérapie, conseil, guidance, accompagnement. قال هذاك الانسان il souffre disons du refoulement. Le refoulement c'est حاجه vraiment ouf compliqué بزاف باش واحد يخرجه من الرفولمون. تما par la psychothérapie les moyens l'hypnose هاد الصوالح راح يخرجه من الرفولمون. Donc il va le suivre. ولا قال بلي هذاك لو باسيون عنده ان مونك ديستيم دو سوا راح يعاونه يبقى لو guider كيفاش il va regagner هذاك l'estime de soi etc. Il est appelé également à des activités de prévention, information, de formation, de recherche. Voilà, genre il va prévoir مثلا هذاك لو بسيكولوج راه عارف بلي هذاك لو باسيون لو كان يكمل بهذيك الطريقه يدخل في ديبرسيون. اي غادي يقول له بلي il va l'informer، يقول له بلي voilà pourquoi tu dois faire ça tu dois pas faire ça parce que voilà شا غادي يصرالك etc etc. هذه هي information et formation de recherche. Est-ce que vous avez des questions jusqu'à présent parce que كملنا le premier cours؟ فتيات